Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak tun rui neihlamei thuanriu da re. Asai Nanubu tarik 9 kum 2026, The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nsam da khou. Imphal, February tarik 8. Litan nam Ukhrul District khou February tarik 8 Sunday tingzin Tangkhulmei le Kukimei kakhou baanc thauna kan the. Kumna District Administration Ukhrul rui latlu hei tiipat mbu mak khang prohibitory orders tiipat kan the twna lwmnuhmei cham rui tithay kan e. Lwmnuhmei cham theilayna Tangkhul khatni Kuki communities tuang member nunc rui Litan village khou lat gay thau kanmei khou taw ndat khiam thau kan tuang e. Mi tangv tei security forces rui tear gas shell kapna group kanei ta alai gatlou dat kan e twna sa kan e. Litan area khou tei rui tamei kapmei khwan ni chugay kan e twna cham tei rui tithay kan e. Mi dat khou Ukhrul District Magistrate Ashish Das rui Bharatiya Nyaya Suraksha Sanhita kum 2023 tuang subsection 1 section 163 bang khou rui prohibitory order tiipat kan e. Order tei mi tuang area khou tei latlu tiipat gay mbu mak khang khatni public nunc kakhou lungh ryanramei tiipat mak khang pat kan tuang e. Order khou tei mansei nunc ta kaniw kai khou rui kapangc tat mak khang khatni law and order tuan nuhmei thiak khou tatlou mak khang February tarik 8 zingbangc khwang 7 khou thing the twna sa kan e. Mi tuang order hei District Magistrate rui order kathanc tiipat dat mak san tat kai bam puni twna sa kan e. Imphal, February tarik 8. High Court of Manipur rui President's Rule Administration ganv khou tei panchayat election bu 6 lungc khou tat kai khang order patlou kan tuang e. Kumna Yumnam Khemchand rui 13 Chief Minister phungmei tang cabinet meeting Chief Minister Secretariat khou kaneimei swna tat kai kan the. Chief Minister Yumnam Khemchand rui zayna tat kai kanmei meeting khou tei Deputy Chief Minister Losii Dikho, Cabinet Ministers Govindas Konthoujam, Khuraijam Loken khatni Chief Secretary Puneet Kumar Goel kazauhlou kan e. Kumna Deputy Chief Minister Nemcha Kipgen rui ni virtual mode khou meeting tei kazauhmei kan e. Meeting khou tei August tarik 29 kum 2025 khou High Court of Manipur rui Manipur government khou panchayat election bu 6 lungc khou tat kai tat khang order patlou kan tuang e. Mi tuang order tei division bench khou rui Chief Justice Kempaiah Somashekar le Justice Guneshwar Sharma rui issue sw kan tuang e. Kumna High Court khou hearing tat kai kanmei khou tei panchayat election kum 2017 khou rui tat kai dat makna bammei hei tat kai dat khang tithay kan tuang e. Manipur tuang charuk general panchayat election tei June kum 2023 khou tat kai khang swlou tuang e tiki Manipur khou law and order situation naimei zaeng rui cancel sw dat kan tuang e. Imphal, February tarik 8. BJP MLA Vungzagin Valte, Thajon AC Manipur latlu khou rui kabiuna guang kanmei asai kakhang siran thau datna Imphal Airport khou rui Delhi thang advance treatment tat kai dat khang tat kan the. MLA Vungzagin Valte tei February tarik 8 Sunday kalan phungc tat mak khou Manipur Chief Minister Yumnam Khemchand rui airport guangna ariulou kan e. Thajon MLA Valte le CM Khemchand rui khat khat baanc sinna kaganv asak bamlou kan e. Kumna CM Khemchand tei rui gaydatna kandih siamruai taanv taanc nchamh dat khang kadi kan e. Imphal, February tarik 8. Imphal tuang kaidai lungc khou changpumc gay mbu thau khang taanv taanc bammei dangka crore 3667.23 tuang project Chief Minister Yumnam Khemchand Singh rui February tarik 8 khou zauc tatlou kan the. Chang zauc tat kanmei tei Thangal Bazar, Northern Imphal area khou e. Project tei ntaw ntaw taanc kaina bammei e. Chief Minister Yumnam Khemchand Singh rui zauc tat kanmei tei Nzang District lungc khou 547 kilometres taw hei concrete pavement taanc bammei, drainage system gay mbu thau khang taanc bammei, Public Works Department tuang taanv tigay mbu thau khang rui review sw kan tuang e. Imphal, February tarik 8. Thadou community ta Motbung khou Saturday nung pari ra kariu kanmei tang Manipur Deputy Chief Minister Losii Dikho rui kaganv sw amanmei tuang makna February tarik 8 Sunday nung Nagamei phuam nunc ta Kangpokpi khou rui Churachandpur tat alammei chang thing bammei lam khou pari ra kan the twna lwmnuhmei cham rui tithay kan e. Deputy CM tei rui Foothills Nagas Coordinating Committee khatni Joint Tribes Council leaders nunc ta Sunday kalan kakai Lamphel khou pari ra kan tuang e. Meeting khou tei senior BJP leader Lungphakbou Niwmei ni kazauh kan e. Nagamei phuam nunc le pari ra kanmei tei popular government kasiamh kanmei tang Manipur chuzaenghmei nai dat khang karamna tat gut bammei duan akhat swna tat kai kan tuang e. Mi tei communities guay rui kakhan kailouna latlu tiipat makna lung nsam khang tamhmei swna tat kai kan tuang e. Lwmnuhmei cham theilayna FNCC le JTC ta pari ra kanmei tei khwang 2 lana minute 30 daw kan e. Kumna Nagamei phuam kanei ta rui Government of Manipur khou demand swguang kanmei lam khou kaluaina sa dat kan e twna sa kan e. Deputy CM tei rui sa kanmei lam khou tei priority basis swna taanc gut puni twna lwmnuhmei lat bam salou kan e twna sa kan e. Nagamei phuam nei tei meeting kariu kanmei tang Dikho tei rui CM Yumnam Khemchand le Home Commissioner Ashok Kumar ta tingzin ariu dat kan e. Tamenglong tingnai luan. Nanubu tarik 9, kum 2026. Lauchuan kalan tingzin neih nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Nanubu tarik 10, kum 2026. Lauchuan kalan tingzin neih nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Meic kaguayna kingchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak tun rui kanganv mak nga thuanc ku the. Asai khang thu cham hei khou rui ngalou the. Nthuan khwang ruh makhai kaimei ganv rui king nchamh dalou khou thuanc ku the.